Ćao dragi moji, dobrodošli na današnje druženje. Hvala vam mnogo što me pratite. U današnjem videu pričat ćemo što sve to možemo pronaći na Native Camp web sajtu, a do njega ćemo doći tako što možete na primjer da odete na moj YouTube kanal i da otvorite bilo koji video. I kao što sam već i ranije pomenula, u opisu svakog videa imate link sa mojim kodom ALEX2 i on vas u stvari dovodi do Native Camp sajta. Ovdje gore imate taj moj kod, ovako se prijavljujete za Native Camp i u polje referral unosite moj mail koji isto možete ovdje pronaći, evo ga ovdje. Ovo unesite i to je moja preporuka za vas za posao u ovoj kompaniji. Također ću vas pozvati ako nemate nalog na Payoneeru, a Native Camp isplaćuje platu preko Payoneera, ovdje isto u opisu svakog mog videa možete pronaći link za prijavu za Payoneer preko koga ćete dobiti bonus od $25 na određenu zarađenu sumu. Znači ovo je isto moj link za vas, slobodno iskoristite ovu pogodnost. Sada kada smo došli do Native Camp sajta, danas ćemo proći ceo sajt, odnosno iskomentarisat ćemo što sve vi tu možete pronaći sa sebe ako planirate da se prijavite za Native Camp i što to unaprijed možete da pročitate kako bi vam bilo jasnije sve u vezi sa ovom kompanijom. Znači na prvoj strani možete da se prijavite kao što znate, znači preko ovog mog linka. To možete da uradite, znači apply now i da popunite svoju, unesete svoju mail adresu i željeni password preko koga ćete se registrovati i kasnije potvrdite vašu prijavu na mailu. Imate moj video na ovu temu kako da se prijavite preko mog linka i referala. Šta dalje ovdje imamo? Ovdje imamo broj zemalja u svijetu iz kojih dolaze nastavnici, koliko ima nastavnika, koliko studenata. Ovdje imamo već neke zahtjeve koje treba da ispunite da biste se prijavili za Native Camp. Znači da imate 18 godina, nije vam potrebno prethodno iskustvo, materijali su obezbeđeni za vas, ne morate ništa da pripremate, potrebno je da imate naravno laptop ili desktop računar sa kamerom, slušalice sa vidljivim mikrofonom, stabilnu internet konekciju i da koristite neki od pretraživača kao što su Google ili Mozilla. Onda dalje ovdje kada pogledamo imamo neke od benefite što se tiče posla u Native Campu. Najbitnija stvar, pretpostavljam za sve nastavnike koji planiraju da krenu da rade, je to da je fleksibilno radno vreme i da je platforma dostupna 24/7, znači vi možete da radite kad god želite i nemate minimalan broj sati koji treba da odradite u jednoj nedelji. Drugi benefit je rad od kuće, znači radite odakle god vi želite, sve dok imate uslove za to. Znači, što se tiče plate, koliko radite, toliko zaradite. Također imate bonuse u Native Campu, to isto možete posle da pogledate kada postavite nastavnike koji su bonusi aktualni. I ovo što sam vam malo pre isto pomenula, da su materijali za predavanje dostupni uvek i da to ništa ne morate da pripremate. Sad sljedeća stvar do koje smo došli je ova aplikacija za nastavnike. Ovdje možemo da vidimo neki pregled otprilike kako ona izgleda. Ovo levo ovdje što vidimo, to vam je payment deo gdje ćete moći u svakom trenutku da pogledate svoje prethodne plate, koliko ste trenutno zaradili. Ovdje je vaš raspored, ovo zeleno što vidimo je otvoren slot, sivo nije otvoren. I kada dobijete rezervaciju za otvoren određeni slot, ovo zeleno će postati narančasto, tako da evo ovo je početna strana aplikacije, znači logujete se sa vašim ID brojem i sa vašom lozinkom i možete ga naravno aplikaciju downloadovati na Apple ili Google Play Store-u. I ovdje možete naravno dalje da pročitate neke od iskustva nastavnika koji rade za Native Camp. Ovdje imamo neka najčešće postavljena pitanja. U prethodnom videu smo pričali o ovoj stranici, to isto možete da pogledate kod mene na kanalu, ali ajde evo da otvorimo nešto odavde. Znači ovdje vam je nešto osnovno šta vam je potrebno da uopšte predajete u Native Campu.
Znači da imate neko iskustvo, da imate 18 godina, neki srednji nivo engleskog jezika, laptop sa kamericom, slušalice sa vidljivim mikrofonom, ovo smo već spomenuli, stabilni internet i Google Chrome ili Mozilla. Evo isto ovo koji su uslovni koje treba da ispunite kada već se spremite za system check, da sve to obezbedite unapred. Veoma bitno, ovo je pod 5, znači svetla pozadina iza vas i neko tiho okruženje, znači nemojte raditi system check niti demo čas u nekoj bučnoj prostoriji. Ovdje je ovo sljedeće pitanje, kada mogu da imam system check, znači imate raspored u odnosu na vremensku zonu u kojoj se nalazite, pa to pogledajte i na osnovu toga se prijavite za system check. Kada to završite, onda znači imate learning kit, da spremite demo čas, odnosno 2 lekcije koje ćete spremiti da prezentujete vašem adminu i za demo časa isto prijavljujete po tom rasporedu i to je to. Sljedeća, znači prešli smo ovu homepage na Native Camp sajtu, sljedeće je proces apliciranja. Znači ovdje vam je detaljno objašnjeno, također imate moj video na ovu temu application process, znači taj proces apliciranja korak po korak, ja sam isto napravila video, to možete slobodno da odgledate. U stvari imam 2 videa na ovu temu, ostavit ću vam linkove ispod ovog videa. Ovdje ima nekih 8 koraka koje treba da pređete da biste postali nastavnik u Native Campu, pa ćemo brzo da prođemo, znači da se registrujete sa svojom mail adresom, znači preko mog linka i moje preporuke, onda unosite vaše lične podatke i preporuku, odnosno referal u tom delu. Sljedeće radite test engleskog jezika. Nakon što odradite test engleskog jezika imate system check, znači tu oni provjeravaju neke tehničke stvari, to se veoma lako prođe, također imate moj video na tu temu. Sljedeće naravno dobijete learning kit da spremite vaš demo čas, kada ste sve to naučili onda polažete demo čas. Nakon uspješno položenog demo časa završavate proces registracije, popunjavate vaš profil nastavnika, čekate odobrenje od admina i vi ste postali nastavnik. Sljedeće što možemo da pogledamo na Native Camp sajtu su koje su aktualne promocije. Evo ova je prva ovdje, znači kada se prijavite kao novi nastavnik možete da osvojite ovaj bonus tako što ćete odraditi 100 lekcija u toku 2 nedelje nakon što je vaš profil aktiviran. Moram da napomenem da je ovo jednokratni bonus, tako da se potrudite na početku da ga i ostvarite. Sljedeća stranica na Native Camp sajtu su često postavljena pitanja, ja neću mnogo dužiti oko ovoga zato što sam već obradila ovu temu u prethodnom videu, pa to slobodno pogledajte, znači ovdje su baš detaljno obrađena sva pitanja. Ako nešto vam nije jasno, slobodno mi pišite i pogledajte moj prethodni video na ovu temu. Sljedeće možete da pogledate o Native Campu, malo da pročitate kako je uopšte otvorena ova kompanija, koja je njihova misija i vizija, ko su njihovi nastavnici i tu možete još svašta nešto da pogledate. Da, također ću vam preporučiti ovdje ako vam nešto nije jasno ili ako još uvijek imate neko pitanje za njih, ovdje možete poslati. I također možete da ih zapratite na Facebooku, Twitteru, Instagramu i LinkedInu, tako da eto, možete da uvijek budete informisani o novostima i dešavanjima u Native Campu. I ovdje sign in ako ste se već prijavili, onda se ovdje logujete, a ako niste onda naravno kliknete Apply Now. Ja se nadam da vam je ovaj video bio zanimljiv, ako je tako lajkujte i ja ću vas pozvati da se prijavite za Native Camp već danas preko moje preporuke i mog referala. Još jednom da vas podsjetim, u opisu svakog videa imate moj link sa kodom ALEX2 i moj referal, također imate znači, ispod svakog videa link za Payoneer preko koga možete dobiti bonus od $25. Vidimo se sljedeći put. Ćao!